Anglais, leçon 7, les verbes réguliers. Les verbes réguliers en anglais. Conjugaison des temps les plus fréquents. Alors, les verbes réguliers, ils ont la particularité, au prétérit et au participe passé, c'est-à-dire les colonnes 2 et 3, ce sont les mêmes terminaisons, ils finissent tous par ed. Voilà comment on les reconnaît. Alors, on va prendre un verbe symbolique, love. Alors la base verbale, c'est love, c'est le verbe aimer. To love, c'est un infinitif. Donc base verbale, infinitif. Il ne faut pas confondre. Au présent simple, on pourrait traduire par j'aime toujours, d'habitude. I love, you love. Attention à he, she, it loves. Il faut mettre un S à la troisième personne du singulier. We love, you love, they love. Pas de problème. Au prétérit simple, donc on peut traduire par j'aimais ou j'ai aimé, imparfait ou passé composé, c'est là qu'on va retrouver la particularité du verbe régulier avec ed. I loved, you loved, he loved, we loved, you loved, they loved. Il n'y a pas de changement, c'est toujours la même chose pour toutes les personnes. Alors je rappelle que la forme négative, il faut vous reporter au tableau des auxiliaires. Donc si je veux mettre cette phrase à la forme négative, je suis obligé de prendre un auxiliaire. L'auxiliaire du prétérit simple c'est did, à la forme négative c'est I didn't, mais on ne prend pas le ed puisque dans les leçons précédentes, il est indiqué que le prétérit, la colonne 2, est exclusive pour la forme affirmative seulement. Donc, quand je prends I didn't à la forme négative, je suis obligé de mettre la base verbale. Donc ça, il faut revoir les leçons pour bien être carré là-dessus. Au présent progressif, donc toujours l'auxiliaire être, plus le verbe en ing. J'aime maintenant, je suis en train d'aimer. C'est vrai que love et like, ce ne sont pas des verbes indiqués pour le présent progressif, mais c'est pour vous montrer avec un verbe symbolique la conjugaison. Donc, I am loving, you are loving, he is loving, we are loving, you are loving, they are loving. Donc, la base, c'est l'auxiliaire être plus le verbe en ing. Présent progressif. Le prétérit progressif, lui, c'est pareil, mais sauf que au lieu de dire I am au présent, on va dire I was. I was loving, you were loving. He was loving, we were loving, you were loving, they were loving. Donc là, on va traduire le prétérit progressif par j'aimais. J'étais en train d'aimer. Bon. C'est vrai, encore une fois, ce n'est pas un verbe indiqué, mais c'est pour vous montrer la conjugaison. Le présent perfect, eh bien, c'est l'auxiliaire have plus le participe passé. Le participe passé, on a dit que pour les verbes réguliers, ça se finit toujours par ed. Donc, on retrouve évidemment I have loved. I have loved. Et après, vous reprenez les personnes. You have loved. Sauf que la troisième, attention, c'est he has loved. Donc, attention à la troisième personne. Et ça peut se traduire par j'ai aimé ou j'aime s'il y a dans la phrase for ou since. Revoir le présent perfect. Donc le présent perfect progressif, donc c'est pareil. Donc c'est la base de l'auxiliaire être. Donc c'est I have been. Donc have been, c'est bien l'auxiliaire être plus le verbe en ing. Donc le présent perfect progressif peut remplacer le présent perfect quand il y a for ou since qui veut dire depuis. Donc I have been loving, ça se traduit par j'aime cette chose depuis. Nanana. L'action a commencé dans le passé, mais elle continue encore dans le présent. Donc ça, c'était le présent perfect progressif. I have been loving. Après, c'est pareil, you have been, he has been loving, etc. Le pluperfect, ça se traduit par j'avais aimé.
Donc là, on retrouve l'auxiliaire avoir au prétérit simple. Donc c'est had plus le participe passé, comme d'habitude. Donc I had loved. Et c'est pareil pour toute cette personne. You had loved, etc. Il n'y a pas d'es caché, etc. C'est toujours had plus le participe passé en ed du verbe love. Le futur, c'est toujours la même construction. On a besoin de l'auxiliaire qui est présent aux trois formes. Donc, auxiliaire plus base verbale. Pas d'infinitif, hein. Base verbale. I will love. You will love. Et c'est pareil pour les autres personnes. Le modal, c'est pareil que le futur. On a besoin de can, du modal, plus la base verbale. Et ça ne prend pas d'es ni de tout. C'est I can love, you can love. Voilà pour les verbes réguliers. Nous verrons par la suite la liste des verbes irréguliers que nous allons étudier tout de suite après au niveau de la conjugaison. Voilà, c'est fini.